Nos tin nos tremendo campaña di Easter. Esaki ta un colaboracion cu nos tin hunto cu Fun Miles, manera tur hende sa, desde 1 di februari nos a start cu Fun Miles na Lee Sons y siguiendo e campaña di introduccion, nos tin nos campaña di Easter, unda cu nos clientenan ta participa cu cada 75 florin di compras, nan ta ricibi un scratch and win ticket. E scratch and win ticket aki ta duna nan acceso e ora ey nan pa por spin the wheel online y gana diferente premio, premionan instantaneo cu ta inclui double miles, ta inclui 50 miles, bo por gana Easter chocolate, eggs kinanan na Lee Sons y hopi otro premio mas. Y na final nos tin un premio grandi. So, na final nos tin un premio grandi cu ta un Backyard Oasis, valora na 4 mil florin, cortesia di Kooyman, cu nan ta haya nan gazebo, nan ta haya nan patio set, nan ta haya tambe nan barbecue grill, echt un tremendo barbecue grill cu sigur nan ta keda contento cu ne, y tambe e artificial grass, so bo ta haya full un makeover pa asina cu nan bo place na bo cas. Y ademas di esaki tambe, nos tambe tin hopi otro sorpresa mas hunto cu Fun Miles cu nan na Lee Sons. E campaña a start 1 di maart aki na Lee Sons y ta valido te cu 5 di april, dus clientenan tin un luna largo pa asina nan por participa cu esaki. Manera mi a splica, pa participa ta hopi simpel, simplemente haci bo compras usando bo Fun Miles card aki na Lee Sons y cu cada compra di 75 florin bo sa cu bo ta ricibi bo ticket pa participa. Y ademas di esaki tambe tin cu menciona, manera mi a bisa, e premionan instantaneo, bo tin henter luna pa haya esaki. Na final nos tin premio grandi. E manera cu premio grandi ta wordo escogi, cu na final nos ta scoge 10 finalista. E 10 finalistanan aki ta wordo invita pa bin asina aki na Lee Sons y hunga e wega di e webo di oro. Y cu nana nos ta saca e ora y nana un ganador grandi di e Backyard Oasis, cortesia di Kooyman. Claro, bo shop na Lee Sons pa asina bo acumula bo puntonan, pero tambe cu e campaña aki cada 75 florin bo ta haya un scratch card. Marlena a splica e ora bo tin chance pa gana premionan instantaneo y tambe premio grandi cu ta e Backyard Oasis di Kooyman. Pa hunga e spin the wheel, bo mester tin informacion di Fun Miles. Si no, bo no por drenta den bo account, ni via bo app of via e website. Si bo no ta corda bo username, password, tuma contacto cu nos. Bo por reset esaki bo mes si bo tin bo PIN code, pero si bo no tin bo PIN code, manda nos un mensahe via nos WhatsApp, +297 290 9947 y nos ta yuda bo reset esaki. E aña aki nos a partner un bes mas pa nan Easter campaign cu e tremendo premio di Kooyman un biaha mas cu ta un patio set, dus full un backyard oasis eigenlijk, nan ta yam'e cu e ta bin cu su patio set di two seaters y dos stoel tambe single cu su mesa, bo ta bay haya bo artificial grass, bo ta bay haya bo grill di Weber cu ta un hopi bon calidad di grill, bo ta bay haya tambe utensils kemen y bo gazebo. Anto e gazebo ta super leuk tambe pasobra e tin cortina, dus bo por ser'e full y bo por habri e dak, bo por habri, bo por ser'e, dus e ta mane multifuncional cu bo por haya shades and sun, dus e ta un tremendo premio pa bo patio. Dus mi ta desea tur hende hopi exito, boso bin shop, boso do mee pa boso participa pa e super premio grandi aki.